Vib thib xab npas ntxhi li moj, nws yog ib tug npas ntxhi uas tseem ceeb heev, uas peb txhua leej txhua tus yuav tau fwm kom peb keej li ntawd. Thiab tus npas ntxhi no tsis hais mus mawj mus kauj los peb yuav tsum tau muaj tag nrho yom. Yog li ntawd lub sij hawm no peb nkag mus rau Vinted ua ntej. Thaum peb nkag mus rau Vinted lawm no ces peb pais taum qhov kawg nkaus saum no, ces nws yuav tawm los li no ces peb los taum qhov kawg nkaus sab hauv no. Phwb npas ntxhi thok loos mas, thaum peb taum qhov pais ces taum khab pais xwb na yom, qhov kawg nkaus no ces taum yim yas lawm xwb. Las caj peb yim yas no ces las has yuav tuaj rau tom Gmail na. Lub sij hawm no ces peb nkag mus rau tom Gmail lawm xwb yom. Thaum nkag mus rau tod ces peb yuav pom tus las has uas Vinted lawv xa tuaj peb xab npas ntxhi li moj na. Ces peb qhaub pais ces nws yuav tawm li no ces peb nkag mus rau hauv MT5 na. Nkag mus txog hauv yog peb nyuam qhuav load ces nws tawm li no ces peb taum tus mais khun saum no. Ces peb los taum nyob rau qhov thib ob phwb npas ntxhi mawj na yom. Ces peb los taum qhov kawg nkaus hauv qab no qhov khun lub npau kawj uas peb siv ntawd na. Ces peb los sau tias Vinted na yom. Ces nws yuav tawm los li no ces peb los taum lub ntev tshaj plaws no thiaj yog lub tseeb na. Taum qhaub pais li. Las caj peb taum qhaub pais ces peb mus saib qhov laij no ne yom. Ces yog li ntawd peb xab npas ntxhi li moj xwb ces peb txhob au qhov muaj lej na. Peb los au qhov hais tias li moj no xwb ne yom. Thaum peb taum qhov li moj no qhaub pais lawm no ces peb pais muab tus las has tom Gmail los vas rau. Tus lej no ces peb khaj los coj mus vas rau saum toj na. Ok, vas rau qhov saum toj ob qho no yom. Ces yog li ntawd, tus ntawd no ces peb los khaj los ces peb khaj los txij qhov luv luv no xwb os. Ces peb coj los vas rau sab hauv qab xwb. Ok, thaum peb coj los vas rau sab hauv qab no lawm no ces peb los taum qhov hauv kawg nkaus no ne yom. Qhov hauv kawg nkaus no ces nws yuav tawm cov nyiaj los ib yam no na. Las caj dhau ntawd lawm no ces peb mus nrhiav lub tab laj thoo kham ne yom. Cov no tsis yog tab laj thoo kham ces peb xam maj muab lwv tag nrho laib os. Ces peb mus taum qhov tom ntug tom no peb pais khun lub tab laj thoo kham ne yom. Ok, lub tab laj thoo kham ces nws yog FAUUSD no na. Lub no thiaj yog tab laj thoo kham os. Ces thaum peb nrhiav laib lub tab laj thoo kham ces peb los kod xwb kod khais li no lawm xwb yom. Ces vib thi xab npas ntxhi li moj ces nws yooj yooj yim li no xwb na.